Rasulullah ilal haqiqati. Bismillahirrahmanirrahim. Babu shalatil khauf, dhinèng panèka, panèka bab shalatul khauf. An Shalih ibn Khawwat radhiyallahu anhu, amman shalla ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma dzatir riqa'. Shalatal khauf, anna ta'ifatan min ashabihi sallallahu alaihi wasallam saffat ma'ahu wa ta'ifatan wijahal aduwwi. Bân dhâri Shalih ibn Khawwat radhiyallahu anhu, amman shalla, dhâri sahabat sè asholat pasèra sahabat ma'an Nabi, bhâreng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yauma dzatir riqa', neng è arè paperrangan Dzatir Riqa'. Shalatal khauf, dâ' ka shalat khauf. Anna ta'ifatan min ashabihi, saongghuna sakalompo' dhâri bânnya'-bânnya' sahabat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, saffat ma'ahu, panèka as-saff pasèra ta'ifah, ma'ahu bhâreng Kanjeng Nabi, wa ta'ifatan bân saongghuna sapanthan wijahal aduwwi, panèka neng è ka'dimma, è adâ'na moso. Panèka shalatta Kanjeng Nabi neng è Dzatur Riqa'. Berarti panèka moso bânnè bâdâ neng è jihad kiblat. Dhâddhi, orèng abhâjâng adhep dâ' bârâ', moso panèka bâdâ è dâjâ atabâ bâdâ è lao'. Maka imam maghi dâ' ka umat Islam, dâ' ka muslimin, èbâghi duwâ'. Saompamana 300, asholat abhâreng 150, sè 150 ka'dissa' bâdâ neng è adâ'na moso, aperrang bân moso rèkan, sè 150 asholat biyasa. Asholat biyasa. Saompamana dhuhur. Dhuhur, asholat biyasa, ollè du raka'at, ollè saparo rèkan, saparo sholat, imam atahiyat awal, imam atahiyat awal, pas cekka' imam neng è tahiyat awal, sedangkan makmum panèka nerrossaghi sholatta. Dhâddhi, makmum panèka nerrossaghi jâgâ dhibi', mamarè sholatta. Bilâ marè asholat, maka sè makmum sè 150 ghellâ' ka'dissa' entar dâ' ka wijahal aduwwi, dâ' ka adâ'na moso, sè 150 sè aperrang bân sè bâdâ neng è adâ'na moso ka'dissa' nyander dâ' ka imam. Pas atakbir. Dhâddhi, bilâ ollè du raka'at, pas imam jâgâ, pas nerrossaghi sholatta. Pas terros ngolok salam abhâreng kalabân makmum. Dhâddhi, panèka moso neng è salaènna jihad kiblat panèka neng è Dzatur Riqa'. Adapun neng è Ghazwatu Bani Sulaim, maka panèka moso bâdâ neng è adâ'na kiblat, bâdâ neng è arah kiblat. Dhâddhi, imam panèka langsung abhâjâng kalabân orèng sè 300 ghellâ' ka'dissa'. Abhâjâng, Allahu Akbar, Allahu Akbar ruku', Allahu Akbar i'tidal. Bilâ Allahu Akbar asujud, maka asujud sa-sof sè kaadâ' abhâreng imam, sedangkan as-shaff sè budiyân panèka pagghun manjheng. Bân sanapana, bân peddhângnga, bân panana pagghun manjheng. Dhâddhi ajâgâ. Tako' mè' passanan bâdâ nyerrang moso. Dhâggi' bilâ ompamana jâgâ manjheng, maka sè budiyân panèka aruku', asujud ila akhirih, pas terros èdhântè' bân imam neng è bâktona ponapa, manjheng. Panèka salat sè tèbâ neng è Usfan. Panèka bânnè Dzatur Riqa'. Panèka Ghazwatu Bani Sulaim. Neng è Usfan. Usfan panèka sekitar 80 kilo dâri Makkatal Mukarramah, neng è jihat Wadi Fatimah. Mangkat dâri Makkatal Mukarramah dâ' ka Wadi Fatimah, neng è Usfan panèka bâdâ somor ènyamaè Bi'rut Taflah. Bi'rut Taflah. Bi'rut Taflah artèna somor pèduwân, karena Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apèdu neng è somor panèka. Asalla somor panèka asat, sobung aèngnga, karena sakonè' rèya kan aèngnga. Pas Kanjeng Nabi apèdu, pas nyombhur. Sampè' para sahabat sarengnga Kanjeng Nabi awudu, ngènom, mandi, ila akhirih, sampè'. Sampè' è zaman bhâdhân kaulâ bâdâ neng è Makkatal Mukarramah panèka subur aèngnga. Sampè' Syaikhona Ismail rahmatullah alaih panèka alèngghi dâ' ka Bi'rut Taflah panèka asareng para santrè, asareng para masyayikh jhughâ. Dubes. Panèka mangkat dâri Makkatal Mukarramah. Parlo kaangghuy aziarah dâ' ka somor panèka tok. La tadâpa' dâ' ka'dissa', bahkan panèka abhâkta dhâ'ârân, abhâkta nasè' dâri Makkatal Mukarramah. Dhâddhi mangkat pagi, dâpa' dâ' ka'dissa' para' dhuhur, pas awudu, asèram, ngala' aèngnga panèka. Rajâ somorra. Sekitar dâri ka'dinto dâ' ka'dinto panèka, anu, dhâddhi bhunter rajâ. Ghi' ngangghuy kalèthèk è bâkto panèka. Lastarè panèka, pas alèngghi Syaikhona Ismail, pas acarèta tentang Ghazwatu Bani Sulaim. Carèta arèya bâdâ neng ghunong dinna', bâdâ ghunong ka'dissa'. Arèya orèng kafir dâteng dâri jihad rèya. Pas umat Islam bân Kanjeng Nabi bân para sahabat asolat neng dinna'. Panèka ènyamaè rihlah ilmiyah tarikhiyah. Rihlah panèka perjalanan panèka, rè kan, perjalanan panèka perjalanan penting. Sampè' salastarèna Syaikhona Ismail panèka acarèta, lastarè acarèta pas terros adhâ'âr, lastarè adhâ'âr èngghi adu'a, asolat, èngghi parlo entar dâ' ka Bi'rut Taflah panèka tok. Pas pakon abhâkta aèngnga, pakon èbâghi dâ' ka keluarga, ghubâr. Sampè' saamponna lastarè ghubâr, makon dâ' ka bhâdhân kaulâ, tolès rihlah arèya. Rihlah arèya, rèya tolès. Bâ'ân. Ghâbây buku, ghâbây risalah. Maka bhâdhân kaulâ nolès Minhatul Karimil Mannan birrihlati li ziyaratil bi'ril mubarakati biwadi Usfan. Minhatul Karimil Mannan, paparèngnga Allah Ta'ala sè Al-Karimil Mannan, birrihlah, kalabân rihlah, li ziyaratil bi'ril mubarakah, kaangghuy aziarah somor sè barokah, biwadi Usfan, neng Wadi Usfan. Suhbata Maulana Syekh Ismail Utsman, hafizahullahul Malikul Mannan. Dhâddhi panèka, pas lastarè panèka, è bâkto bhâdhân kaulâ nolès, èpangènjhâmè sareng Syaikhona Ismail, kitab-kitab sè èkabhuto. Tentang Usfan, tentang, dhâddhi bhâdhân kaulâ acarèta, nerrangngaghi neng è dâlem risalah panèka, tentang Usfan, tentang Bi'rut Taflah, tentang salat khauf, tentang Ghazwa Bani Sulaim. Dhâddhi empa' panèka sè èterrangngaghi. Bân hal panèka, qad sabaqani ila mithlihi Syaikhuna Syekh Ismail. Syaikhona Syekh Ismail panèka sabellunna panèka, artèna panèka nerrangaghi tentang rihlah ilmiyah, kan? Rihlah. Sabellunna panèka Syaikhona Ismail ampon nolès rihlah abhâreng ghuruna Syaikhona, Syaikhu Masyaikhina Syekh Hasan Masyad. Syekh Hasan Masyad panèka abhâreng para santrè sadhâjâ, termasuk Syaikhona Ismail, aziarah dâ' ka Ghunong Uhud. Dâpa' dâ' ka Ghunong Uhud, Syaikhona Syekh Hasan Masyad ngolok salam dâ' ka Sayyidi Syuhada, dâ' ka Sayyidina Hamzah, pas alèngghi neng ka'dissa' pas acarèta. Arèya Jabal Ainain, arèya Jabal Uhud, arèya neng dinna', kanatil ma'rakatu huna, arèya paperrangan bâdâ neng dinna', arèya ommat Islam sadhâjâ panèka èkacarèta, lastarè panèka pas ètolès sareng Syaikhona Ismail rihlah panèka. Ziyaratu Uhud, ziyarati Jabali Uhud wa Sayyidi Syuhada hunak. Dhâddhi, panèka èterrangaghi neng è dâlem, ètolès, ècètak jhughâ kètab panèka sareng Syaikhona Ismail. Dhâddhi, sunnah hokomma entar dâ' ka somor-somor sè pernah bâdâ asar dâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah èrabuin sareng Kanjeng Nabi, pernah èpèduin sareng Kanjeng Nabi, pernah èwuduin sareng Kanjeng Nabi. Pokokna bhârâng sè ahubungan sareng Kanjeng Nabi, sunnah hokomma. Wa yusannu ziyaratul abar. Panèka èterrangaghi neng è kitab Idah. Dhâddhi, rèken kita mangkat dâri majelis, entar dâmma, entar ka somor. Apa somor apa? Somor Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapè somor bânnè sabhârâng somor, ya kan? Somor Rasulullah. Panèka hokomma sunnah. Tek-satèndhâghâ panèka ollè ghânjhârân. Termasuk ghi' bhuru, èngghi dhân kaulâ, alhamdulillah, aziarah dâ' ka Badar. Sabellunna dâpa' dâ' ka Badar, panèka aziarah dâ' ka Bi'rur Rauha. Bi'rur Rauha panèka somor sè èistirahatè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabellunna Rasulullah dâpa' dâ' ka Badar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangkat dâri Madinah dâ' ka Badar, mangkat dâ' ka Badar, panèka istirahat neng è Bi'rur Rauha panèka. Awudu bân adhâ'âr aèngnga ila akhirih. Panèka jhughâ èpèduin sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi'rur Rauha. Lastarè panèka pas entar dâ' ka Bi'rus Syifa. Panèka jhughâ neng è Al-Madinatul Munawwarah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ ngala' aèngnga jhughâ. Bi'rur Rauha ngala' aèngnga, Bi'rus Syifa ngala' aèngnga jhughâ. Dâpa' dâ' ka Badar, masyaallah, dâ' ka Masjidul Arish. Alhasil panèka, sadhâjâna asar-asar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka sunnah èsentarèn, sunnah èkaonèngè. Shaffat ma'ahu wa fa shalla billadzina ma'ahu rak'atan, maka ashalat bersama Kanjeng Nabi billadzina kalabân orèng-orèng ma'ahu sè abhâreng Kanjeng Nabi rak'atan dâ' ka saraka'at. Tsumma tsabata qa'ima. Maka karè-karè tettep pasèra Kanjeng Nabi qa'iman halè ngadeg, wa atammu li anfusihim. Bân nyampornaaghi pasèra alladzina ma'ahu li anfusihim kaangghuy abâ' dhibi'na alladzina ma'ahu. Tsumma insarafu fa shaffu wijhal aduwwi. Panèka ashalat du raka'at. Ashalat du raka'at, mungkin qasar. Jadi, begitu ollè saraka'at, jâgâ, Kanjeng Nabi tetep ngadeg. Sedangkan orèng sè shalat sareng Kanjeng Nabi, sahabat sè shalat sareng Kanjeng Nabi, panèka masamporna shalatta. Tsumma insarafu, maka karè-karè apèngo pasèra alladzina ma'ahu, fa shaffu wijhal aduwwi. Maka pas as-shaff pasèra alladzina ma'ahu wijhal aduwwi neng è adâ'ân moso. Wa ja'atit ta'ifatul ukhra, bân dâteng pasèra pantan sè laèn, artèna sè bâdâ neng è adâ'ân moso ghellâ', dâteng, fa shalla bihim ar-rak'ata allati baqiyat. Dâ' ka raka'at sè akarè ponapa raka'at. Tsumma tsabata jalisan, maka karè-karè tettep pasèra Kanjeng Nabi jalisan halè alèngghi, Saamponna alèngghi tahiyat, maka Kanjeng Nabi adhânte'. Sè asholat, sahabat sè asholat kalabân Kanjeng Nabi panèka nyampornaaghi. Wa atammu li anfusihim. Bân nyampornaaghi pasèra, at-taifatul ukhra li anfusihim, dâ' ka abâ' dhibi'in kabbhi. Tsumma sallama bihim, maka karè-karè ngorok salam pasèra Kanjeng Nabi bihim kalabân sadhâjâna. Muttafaqun alaih. Wa hadza lafdhu Muslim. Wa waqa'a fil Ma'rifah li Ibni Mandah an Shalih ibn Khawwat an abihi. Dhâddhi panèka Khawwat. Khawwat an abihi, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yauma dzatir riqa. Khawwat panèka sahabat. Amman shalla ma'an Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ja'a fi riwayatin an abihi. Dhâddhi dâri abana. Nah, neng è dâlem ilmu hadis, al-jahlu bi'ainis sahabiyyi la yadur. Ta' ngaonèngè dâ' ka dzat, dâ' ka kahananna sahabat, panèka ta' mudarat. Panèka lamon ompamana an rajulin minas sahabah, amman laqiyan Nabiy sallallahu alaihi wasallam, amman shalla ma'an Nabiy sallallahu alaihi wasallam, ila akhirih, panèka ta' apa-ponapa. Li'anna as-sahabata kullahum udulun, karana saongghuna sahabat sadhâjâna panèka adil. Maksodda, lamon ompamana salaènna dâri sahabat, tabi'in saos, panèka ta' èpangghi, pasèra orèngnga, an rajulin minat tabi'in, anis sahabah, panèka hadisnya bisa-bisa dhaif. Ta' diterima, bhuntenan. Karena ta' èkaonèngè pasèra orèngnga. Jangan-jangan orèng panèka afalna korang, jangan-jangan orèng panèka ta' thiqah, ta' èkaparcajâ, ila akhirih. Tapè mon sahabat, maka panèka an rajul, dâri orèng lakè', sahabat panèka. Minas sahabah, masalan dâri sahabat, atau mimman laqiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau mimman shalla ma'an Nabi, maka panèka ta' mudarat, bhunten. Panèka kadhi ponapa ihtimamma ulama hadis, ihtimamma hamalatus syariah, para penanggung-penanggung syariat, para warasatul anbiya panèka kadhi ponapa bertanggung jawab kadhi ponapa. Sampè' panèka, lamon ompamana salaènna dâri sahabat, panèka ta' èkaonèngè dzat dâri kan orèngnga, maka panèka yadur fi sihhatil hadis. Mènabi panjhennengngan onèng dâ' ka ilmu hadis, masya Allah, rèkan. Wuh, al-hadithul mu'allal panèka, hadis mu'allal, hadis sè ènyelladhin panèka. Panèka hadis ca'èpon ampon secara zahir bhâghus. Tatapèna wa fihi illatun khafiyah. Neng è dâlem hadis panèka bâdâ illat khafiyah, bâdâ illat sè samar, la ya'rifuha illa nuqqad, sè ta' èkaonèngè. Alhasil panèka kadhi ponapa tè-ngatèna para hamalatus syariah, para pangemban-pangemban syariat panèka. Hatta panèka sakonè' rèkana carèta tentang ilmu hadis panèka. Hatta rawina hadis, rawina hadis panèka. Ariwayat dâri orèng sè è attasan. Panèka ariwayat, bhâdhân kaulâ ariwayat dâri Syaikhona Ismail. Syaikhona Ismail. Panèka bhâdhân kaulâ ta' ngangghuy haddatsana Ismail. Ta' ngangghuy haddatsana Ismail. Tapè ngangghuy haddatsana Abu Muhammad. Syaikhona Ismail kan abana Syekh Muhammad. Haddatsana Abu Muhammad, qala haddatsana fulan. Panèka parlona rèkana, parlona bhâdhân kaulâ nyebbhut, kan, tor kadhâng bhâdhân kaulâ nyebbhut haddatsana Ismail, qala haddatsana Yasin, masalan Syekh Yasin rèka. Tapè neng hadis laèn, haddatsana Abu Muhammad, haddatsana Yasin. Panèka orèng sè ta' onèng, sè ta' paham, èsangghu orèng laèn. Iham panèka aberri' paham, aberri' panyangkaan bahwa orèng panèka bânnya' ghuruna. Padahal èngghi panèka orèng-orèng sèttong amponan. Panèka illah qadhihah. Panèka tamaso' sè merrè dâ' ka hadis panèka. Marè dâ' ka hadis. Padahal panèka kan ta' lècèk, rè kan? Ta' lècèk. Tapè dhuli nètè-ngatèna ulama panèka yu'tabar. Oh, jârèya ta' bhâghus, jâ', jârèya. Terkadang illat panèka, hadis mu'allal panèka terkadang ngangghuy nyama sè ta' masyhur, karna lamon èngangghuy nyama sè masyhur panèka, orèng panèka èkaonèngè bahwa si fulan rèkana, jâ' sè mongghu. Sedangkan si fulan panèka termasuk orèng sè lebbi kana' dâri orèng sè ariwayat. Dhâddhi, masalan rèkana, bhâdhân kaulâ ariwayat dâri pasèra rèkan, dâri Muhammad rèkan, lebbi kana', lebbi kana'. Dhâddhi panèka angghep rèkana todus atau dâ' remma rèkan, polana lebbi kana' rèkan. Dhâddhi panèka pas èiham, pas ngangghuy nyama-nyama sè laèn. Karna lamon ngangghuy nyama sè aslina panèka èkaonèngè bahwa rawina hadis panèka lebbi panèka. Dhâddhi pas iham. Panèka jhughân termasuk illat khafiyah, illat qadihah. La ya'rifuha illa an-nuqqad, kecuali orèng-orèng sè lakar ampon paham è dâlem hadis. Panèka marè dâ' ka hadis panèka. Maka dâri panèka, ruwatul Bukhari, rawi-rawina hadis Bukhari, panèka fi a'la darajatis shihah. Neng è Al-Jami'us Shahih ka'dissa'. Ka'dissa' sadhâjâ, ka'dissa' orèng sè dapat dipertanggungjawabkan zahiran wa batinan. Secara zahir syariat, secara batin, secara hakikat, secara, ponapa, tasawuf rèkan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng sè taqwa dâ' ka Allah. Ka'dissa' sadhâjâ, ka'dissa' auliya-auliya sadhâjâ. Auliya-auliya sè ampon mateng zahir batin rèkan, bânnè ghun coma secara batin malolo, secara zahir jhughân. Sampè' èterrangaghi bahwa Al-Imam Al-Bukhari panèka kan nyarè hadis, Imam Al-Bukhari nyarè hadis, nyarè hadis. Èpèlè ta' dhân-bâdhân, bhunten, sè sabâ' neng è Al-Jami'us Shahih ka'dissa' lakar sè bhendher-bhendher sahih. Sampè' panèka bâdâ orèng, sala sèttong dâri aghuru arè kan, dâ' ka orèng panèka, orèng ahli hadis jhughân. Orèng panèka teppa'an ngendhu' dârâ. Ngajhâri dârâ. Dârâ panèka èsabâ' dâ' ka'dissa', pas èpataowèn jhâghung, wah, dâteng. Dhâggi' bilâ dâteng, èpaanu polè. Panèka, saamponna dâteng dârâ panèka entar ka jhâghung, kan? Saamponna dâpa' dâ' ka jhâghung, jhâghung panèka ta' èbâghi. Karna panèka ghun coma ngajhârna pèra', ngajhârna. Maka panèka yu'tabar lècèk. Ko' ta' ngala' dâ' ka hadis rèya jâ. Subhanallah. Panèka fi a'la darajatil. Maka dâri panèka, sèttong faidah, bâdâ sèttong faidah, pasèra orèng sè ngibâ kètab Bukhari, karna panèka Bukhari panèka sadhâjâ para auliya ka'dissa', para ulama, sampè' dâpa' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapa orèng sè ngibâ kètab Bukhari, maka orèng jârèya èpasalamet. Dhâddhi, ngibâ kètab Bukhari, ajhâlânan nompa' mobil, nompa' parao, nompa' kapal, nompa' ponapa, la takhsya. Jhâ' tako' pan-ponapa. Hatta rè kèna omba' rajâ, ngibâ kètab Bukhari. Panèka orèng para auliya-auliya sadhâjâ sè lakar ampon, masyaallah, rè kèna. Zahiran wa batinan. Dhâddhi, sapanèka hamalatus syariah, para orèng-orèng sè abhâkta syariat dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Maka dâri panèka, neng è kètab Bukhari èterrangaghi hadis panèka. Pas neng è kètab Muslim èterrangaghi hadis panèka jhughân bi'ainihi, maka panèka èkoca'aghi muttafaqun alaih. Panèka fi a'la darajatis shihhah. Bahkan hadis panèka èdhâddhiyâghi nomer tello' è dâlemma, apa nyamana, è dâlemma adillatus syari'ah rè kan bân pertama Al-Qur'an, Al-Haditsul Qudsi, pas Al-Haditsul Muttafaq alaih. Qala wa 'an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, wallahu subhanahu wa ta'ala.